Gasa iti biyak. Apay nga imay ka dito'y taltalon ko, Mona. Taltalon mo? Ha? Nalipatamsan nga damat dagak dito'y. Awanen ti dagam dito'y. Ijay ili tayan ti dagam. Anyang awan? Ha? Saan ka nga agsao itikas na? Dagak day tadwa nga ektarya ijay asidag timangga? Aniya, naglaing kan? Kukuam amin daytoy. Awanen ti bingay mo. Talagaan na agom ka? Kasla saan tang agkabsat? Naag-agom ka, Mona. Sika tinalawag nga agag-agaw iti sanikuwa. Saan mo atagi ko in amin tatawid kumat dayta? Tawid ko dagitoy tasya kon timang suksukay. Anya pa iti kayat mo? Dakdakkel ti sweldom iti pagtrabahuam. Oray mat sika. Dakkel ti sweldo ni bakit mo ijay bangko. Apay akayat mo pa'y laang atagi kwaan ti tawid ko adaga. Pumanaw kan. Awan karbengam abumadak iti daytoy tawid ko adaga. Kukwak amin daytoy. Apay aya, anya manen tinagririan nyo kini Mona. Saan mo man nga ipalpalagip dayjay tamarurudak. Husto mo't asimang petak idinagawid da nga agasawa. Sigod ano makita dak, busbusin na andak. Ngam ita, diretso da na pimanaw. Agasem, kinunana ako kuha na kano dayjay adaga. Jay doang ektarya iti ayan ti mangga. Ay, nabayagan a pagriririan nyo day tadaga. Iso pa yan ti rason, no apay nga imadayo tirik nayo iti tunggal maysa. Anya ti kayat mo nga ramidak. Ited ko dayjay adagaken ko ana. Naglaingan? Benito lakay, an-anwam aya tinalawa adaga. Di munto pa'y mamulaan day takagudwa ektarya. Day tantulakit din talo nga ektarya. Pamula ato. Asino nga'y ti agmula, awan matimayat nga agtrabaho kan ka. Agtal na ka man? Saan da kaya ti agtrabaho? Uray dagiti kabagyam, gaputan na unget ka. Parigatem pa'y nga umuna dagiti trabahador mo, sakbay abayadam ida. Tatang, di magas kami kinilakay ko, tadadamaga. Aniya aya na ita, anak ko. Ay, pasensya ka na. Nakaro na ito'y uyak ko. Jay tawid ko adaga. Saan matakayat nga itad ni Manong Benito? Kagura na. Anya ka di talaga tipod no? Tatang, tumaron yun day tilagas siya. Ay, pasensya ka naman ang sumrumanan ti sakit ni tatang. Uyak manan nga uyak. Anya ay ti sakit na. Komplikasyonan na. No adda kumawayam. Si kapay laang ti mangipa-check up kan ko na. Awan oras ko. Sika, tawan mat aramidam. Mapan ko kumamad tulungan ni Manang ijay bangkagmay. Ngam gapu taban-bantayak ni tatang. Jakon masangaw. Kat ano sama? Kasi kamat ti inaudi amang tarakin kin ni tatang. Alin tatang? Ingka pa ilaang agid na. Kasanon, di tungtungan mi. Awanan na. Nayaw awan manan. Pag ginanaan tapay mo ni tatang amanang muna. Total, adamot lugan nyo kin ni Manaw. Agsubli kayon tumanan Ay na, nagrigat agsubli-subli. Pambaran nyo mutan amang bisita kin ni tatang amasakay. Ay, balasan ka. Nagawid ang damanang mo amuna. Untatang. Ay, saan ka day anang ibati iti igatan ko iti agas ka. Inyara sa askaw, sakbay apim Manaw da. Ngamawan ka no, mati kwartada.
Ay na, imbag lakit din at adapay di pensyon ko. At dapay matkit di agas mo, tatang. Apay pailaan ngay, ngagpagatang ka. Patpadasik laang mo't ni manang mo. Nuadaman laang panangisakit da kanyak. Ay, agpadada ka ni manong mo abinitaw. At tawid laang, ti kayat da kanya. Kumusta ni tatang itinagmalam? Mayat ka din, dirik nana? Mayatan lakay. Diri namaan na lagayam ni manang muna. Itay imay da dito'y balay. Ha? Anya diri naman? Kasanaw, kasangsangpot pay lang ni manang muna. Jay tawid ng tidamdamagan na kin ni tatang. Saan naman la kinumusta ni tatang? Sos, dagitimot kakabsat mo. Anon daya ti kwarta? Kat nagsaya at ti trabaho da. Jakman amo kada kita akakabsat ka. Dayta pa yan ti pagiginuraan da. Ay na, kita manday ta. Pagapabaan dan, tatawid da. Wen nga raw, dayta pa yan ti pakapirjan ti relasyon may ngagkakabsat. Ay, Oh, wen gayam, mangan ka na. Imuna kamin anangan itay. Sige, tenak pa'y patumarin ni tatang. Ay, malpas ko ama padanuman da iti taltalon. Ruutak mo ti tambak. Nasken na malpas ko amin ita. Manuel, Ne, manong binitaw. Nakapasyar ka man dito taltalon ka. taan mo man met abok bukudan day tadanom. Tamasapol ko met. Nay, saan ko abuk-bukudan manaw? Kinapudno na. Ado da kiti nakibingay. Siya akong tinauday. Kasapulak pa'y tidanom. Saan pa'y ka di nga umdas asikat imuna anang padanom iti taltalon mo manaw? Saan ka sumungbat iti kasta, Manuel? Laglagi pam. Naikamkamang kalaang iti pamilya may. Ay, dispensaro nakmanaw. Saan ka, abastos? Anya, ninungtan na ka ni Manong Benito? Wan, kagudwa ektarya lang yung pinadanumak. Idinto ta iso. Talo nga ektarya. Di namit ngarod matalon amin. Ay, pasensya mo ti kabsat ka lakay. Jak amaw na apay kastada. Ay, sukit ngawan ka aruba na. Gapoy ti kasya nga ugali na. Ay na, amin kami aman nalaw. Kagura mi ti kasya nga ugali ni Manong Benitaw. Ay, sabalin ti ugali ni Manong Benitaw. Nagbalinan nga agaw. Idinarigat ti biyagda nga gasawa. Intalak ni tatang day tadaga. Tapno talunan na pagbiyagan da. Itatarim mang aydan. Kun addan na talgad at trabaho ni Bakanang. Nagbalinan nga agaw. Ay na, mukas na ka na ayaw ni Manong Benitaw. Ang mga nudyak makapagtapal. Ay sus lakay. Saan ka ngagsaw iti kasta? At damat riknak bakit? Uray no na ikamkamang aklang. Respetarak ni Manong Benitaw. Ngamno kasta ti ugali na kanyak. Ay sos, jak lamaw. O Benito, kita alakay. Di mo manen kaadwan ti kanam. Gumatang-gatang ka iti ado amakan. Ita, sanak paritan. Para kadagiti anak na dayta. Anya mata na klase abiyag daytoy. Ken addahay blood mo lakay. Iso atimbangam ti kanam. Anya pa'y lati serbiti agbiyag. No bawal mat aminan. Ayun gayam. Nadamag mo ka din nga agsakit ni tatang mo. Wen amokon. Apay adi mo mapansarong karan. Jak pa'y masango. Anya asaan amasango. Nagwaya ti oras mo amapan. Adamot lugan mo. Uray anya nga oras no kayat mo ti mapan. Makapan ka. Di nakmandiktaran. Kan may sa. Adda ni Che ang mga sikaso kan kuwana. Sa balilat tamot numapan kayo nga anak na. Wen, mapanak to, inton masangok.
Apay akasta kayo nga anak ni tatang. Agpipin na tudon kayo. Sikahan, timapan. Sika, no kayat mo timang bisita. Inkalata. Benito. Kinunakmat kan ka adinak diktaran taada bukod ko apanunot. Makapaawan ka itig ganas amangan. Nagmalaskit din di kastoy abiyag. Ni, manang muna. Imay kamot ka din nakipalingkay. Dito mo, tinapanak. At ginatang ko ang sapatos ko. Iso day tawit mau. Nasayat mat na nakita ka. Damagak man numayatan ni tatang. Mabalin ko ka din akasarita. May papan ititawid ko adaga. Pamanang. Mayak mo na, muray kasanaw. Impa-check up mo ka din? Nga nang, hindi na palabas sa lawas. Nakipila kami ija ospital. Ay, dahit nakatiyak kaya tanaga tidug tipila. Umay mumat bisitaon ni tatang amanaw. Sigurado ak pa'y amayat ti kasasaan na tapno makapagsarita kami anasayaan. Mayatong, mabalin mo ti umay. O sige, umayak tungarod. Anya ayan dagiti ginatgatang mo. Dagito'y magtimpagatang ni tatang. Kaya't natitinapay kong gatas. Kasta ka di. At dapay jak na gatang manang. Di vitamins na. Nanginamot ngamin di resita di doktor na. At kurangan da ito'y nabati ako ratak. Pagpasahit pa. Aya, kat. Gatangam ton aing ton sumarunong adda kwartam. Sa magasot lang ti kurang naman Nayunak ko ma, nga maawanan ti kwartak anabati. Masapol nga ag-withdraw ak ijay ATM. At dan sapay mat nabati a vitamins ni tatang. O di supay lang ti patumar mo. Nasayat mo't manong binitaw. Tao may mo bisitaan ni tatang. Ayan na ka di. Nakaida nga ijay silid na. Kaya't mo ka di ti mapanijay. Wanaw, paumayag di taon. Abay, nakapsot ta nakaida? Saan mo't kitday? Aging ina na lang. Wala. Siya kon timapan ijay silid na. Sige manaw, idi pa yung urayan na ka. Ato ti trabaho ijay talon. Amok amanaw nga ado tas asikaswang. Mala, mapana ko niti silid ni tatang. Pumanawak madla at dagos. Imbagada nakapsot ka. Napigsa ka ba'y matgayam? Agkamat dumaminsan na panagulaw ko baraw. Tatang, noong umay dito'y ni Mona, ibagam at tawid ko amin di talo nga ektarya. Dayta ka day, ti umay mo, iba ka. Amok ngamin akayat ni Mona ti makiagaw iti tawid ko. Ay na, agpada kayaw kini muna. Umay kailang dito'y balay. Gapo iti tawid. Sandak man lang ako mustahan. Sabaliak tatang, ni Mona ti kasta ti ugali na. Kasano ko mga ipatawid ko kada kayo. Dagiti daga, no kasta mag ti ugali yo. Tatang, naagom kayo adwa, kini Mona. saan apod no dayta, tatang? No saan kayo ngagbalbaliw, ibabawik jay tawid yo. Kat itid ko amin kinitsi. Saan yo amaaramid dayta, tatang? Nasaysaya at nga amang ti panagbiagyo. Gamti kabsat yo aniti. Di yo pa'y malagi patulungan. Tatang, at dalaang rikrik na iso akas tati pangadang mo. Masapol nga agpaimbag ka. Iti kasta, sumaya at ti panunot mo. Anya nga'y tinagtungtungan nyo kini tatang manaw. Kaano pa'y ang masakit ni tatang?
Apay, adi mo man lang imbagbaga kada kami. Kumanong. Kaya't mo asikati bida iti imatang ni tatang. Ket da kami ti kontrabida. Kasta ka di. Kaya't mo nga ited na amin ken katitawid. May saka nga agom. Saan ka kumangagsaw iti kasta, Manong Benitaw? Tayay taltalunan nila ka ikaw. Kagudwa lang tiktarya ginatang na. Nagbannugan na dayjay. Kat saan kami adimawat kinitatang iti uray singkaw. Nalaing ka mata niya. Imbagam kinitatang, asaan na kami apatawidan? Tasikalaang ti agnomar kadagiti daga, ha? Nay, awan matimbagbaga kakasta, Manaw. Idi pa'y lang amuyaw ang masakit ni tatang. Masapul ka di pa'y nga ibagak kada kayo nga umay kayo. Oh, Uray ko masaan ang masakit ni tatang Rumbang lang nga umay yubisitan. Limabas jay lugan da muna dito'y balay itay. Nakitak ida nga agasawa. Siguro mapandabisitaan ni tatang. day tante bagbagak. Mapan nakasarita ni tatang may papan ni tibingay na adaga. Kunak man no nagsarita kayon kin ni tatang mo. Unmet, Jack kayat dagiti inibatan na abalikas kanyak. Nasakit adenggan. Amirisem anaimbag dagiti sa ni tatang. Pudno ka di dagichay. Saan apudno? Saan mon apaglibakan, Benito? Adda kinapudno dagiti imbaga ni tatang mo. Saan mula akayat nga awatan? May sakamat. Kunak man no siyak ti panigam, ta siyak ti asawam. Gaputa amok nga adda kam mali iti aramid mo. Dakes ti agbalin nga agom. Dakes ti agbalin nga agom. Nang runa kadagiti kakabsat mo. Isu nga agbalbaliw ka kuman. No di mo kayat amapukawan ka iti tawid. Makapangan ka matgaya man. Awan balasang ko. Napigsa akaw na. Gaputa saan nakabaybayan ti kabsat yaw aniche. Nalaing matgayam nga gasikaso ni Che, tatang. Talaga Saan nakas kada kayaw? Malagip daklaan. No umayo ibaga. Titawid yo. Tatang, di ka kumamat agsaw iti kasta. Puros tawid lang, hindi umayo ibagbaga kanyak. Ibagakan ka itan. No saan yo abarbaliwan, ti kasta agalad yo. Awan na pulos, ti tawid yo, amaala kanyak. Anya? Ay natatang, saan ka mat kumangagsaw iti kasta? No adaman ti rumbang pangipatawid akadagiti nalawa adagdagak. Awan sa bali, no dinitsi akabsat yo, taiso ti mga asikaso kanyak. Anya ti kayat mo, tatang? Mabalin mat nga umayak dito'y itinal daw, tapno asikason ka. Mabalin ka mat nga alaan ija balay. Nawaya ijay. At dabakan ti asilid ang mabalin mo apagyanan. Aircon, jay silid. Mabalinak mat ang mga laiti caregiver ang mga sikaso ken ka. Mga laak iti nurse a caregiver mo. Dito'y balay ti rumbeng apagyanan ni tatang mo na. Apay aditoy. Sigurado ka ang maasikasom ni tatang? Kat naglawa di taltalunam anas kan nga asikaswam. No ka ba alam timang bayad iti caregiver? Kabalak man. Kasanon no maospital ni tatang? Nalakalang, ipa-ospital ko Apay, sigalang dadda kwarta na. Makiin-innagaw kaitan. Gapo ka di iti tawid, iso akas tater aramidam? Anya atawid nga ibagbagam? Amo
Ukon ang nagsarita kayon kin ni tatang Manong Benito. Binalaagan na kan may papan ititawid mo. Oh, Mabutang ka ang maawanan ititawid. kasmetlakin ka muna. Agpadatalaeng amabuteng amaawanan iti tawid. Iso asaan ka kumang aging lilinis. Amok ti agtartaray di tapan nunot mo. Anyang itatang. Asinaw kadagiti kakabsat ko ti kayat mo ang mga iwan ken ka. Ayawan ti papanakadakwada balasang ko. Tadito'y ayan mo ti kayat ko apagyanan. Gumuradan tumanen tatang. Hindi. Saandak apagan ano. Nga uray la kumaumay dak matbisitan. Apay, hindi imbagak nga awan tawid a maalada. Pagin inagawan dak matan. Ungarot tatang. Day tapay ang timang dadaal iti relasyon may ngagkakabsat. Ay, bingbingay akaw ti daga. Iwaras ko kada kayo nga agkakabsat. Kat gapaw tasi katinaanos nga anak ko. Rumbang lang, adakdakal ti matawid mo. Naimbag kadakwada, tada na talgad, apang gedanda, tanakaadal dakad nga road. Titawid saan arumbang apagiin nagawan, ipangpangaruna tayo kidi nga aywanan, ken ipateg dagiti naganak tayo, taday tatimay sa abilin, ti apo tayo anamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat, itibiyag, insurat para iti script ni John F. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay.